Amachan hinkho damna eipeuva hatchungnung Pa Pathen loupina le choi-atna ipeuvin ahi. Tuni nikho a ikitilkhouna nom u chu topic chomchan ana kihoulim u hitin, sappauvin, "You have got to start somewhere." Ahiloule, nakipatdoh loi angaiye, tin eipauvin ana lau hitin. Hijeh chun tunia iga kitilkhouna diu chu nakipatdoh loi angaiye. Tunia nadinmun itobang ham? Mise nahi am, mipha nahi am? Ahiloule, lou le ai, khamna thei, ahiloule, jat chom chom phatmona, ahiloule thilse bol. Phatmona kiti hi thil lou le ai neh khelkhel, ahiloule ju don khelkhel, ahiloule, mi tha khelkhel chu phatlouna ahipon, jat chom chom aum uvin, idinmun cheh u kikhol u hitin. Hia chu, hichea kona chu nakipatdoh loi angaiye ti pa hi chomcha hiche thudol a hi ina kihoulim diuvin ideisah un, ipansatna diuvin Lamentation bung 4 chang 19. Keiho nungdela pang ho chu vanlaijol a muthong ho sangin ahat jouvin, molsang dunga jong eidel leuvin, gamthip lailai a jong eina changlhiuvin ahi. Tunia ikihetdoh lou vangun, sopite ho, eidel jing uva agiloupa Satan thilbol theina hin gamthip lai hihen, ahiloule molsang dung, igenthei pet u, peaceful tah hinkho iman uva, thipbeh a ichanga ium uva, hinkho iman lai uva jong, muvanlai banga agiloupa hi mit val keuva, ahiloule iumnau, itounau, isahnau mun jousea hi eivet uva, muthong banga ahingsana hi ithahat lai u, ahiloule, ipi ham, ibol theilou ho hi aman jong muthong banga, muthong sane banga hi aman jong ihing lai uva, Pakai anga kona puimang ding eigot u ahi, eineh mang got u ahi. Tonsot kinepna inei u, tonsot na hin kimlou inei pau chu eilah mangpeh got u ahi ti hi ana gel u hitin. Hia chu gangchela iumnau chu idalhah uva ikipatdoh loi angai uve ti pa hi isuhmil lou diuvin ikitem un ahi. Ihetthem theina diuvin Mother Teresa chu ahung tan, ama Calcutta khopi ahung lhung tan. Motijheel Hill slum kiti ahung lhun lhun chun agah vetna ahile ama jong akum lhalha a chun Motijheel Hill slum chu gah vetna ahile chapang tampi amu tan. Hiche chapang ho chu adon jong umlou. Hitia chu amaho athei nopma kichem ahiuvin. Hiche chun blackboard jong aumpoi, chalk jong aumpoi, lekhabu jong aumpoi. Ahivangin Mother Teresa in mol khat, stick khat, mol khat alah in, hiche chapang ho sese chu akou khomin, nel chunga, sen chunga chun mol chu amangin, thu asunin, ABC asunin, ABC ahile akilem tapon. Hiche jeh chun aman jong phat chomkhat jouvin Bengali pao ahin manin, she grasped the language of the dialects of Bengali ati chu. Bengali pao chu aman jong ahin manin, ahin mangchan, hiche slum a, Motijheel Hill slum a chapang ho chu Bengali paovin lekha themjil ahin pan tan ahi. Hiche phat chun iti tam tile, aman jong lekhabu angah pon, chalk jong, whiteboard ham, blackboard ham jong gahol le ding atipoi. Ahivang apet petna chu akum lhalha Motijheel Hill slum a chapang ho, slum chapang ho hilna ding chun aman mol khat lele kichoiyin, hiche chu mi jepna hilouvin, sen nel di chunga lekha jemsutna dinga akila ahi. Hijeh chun tunia hi isei nom u chu ipi ham, naumna mun chu khai, opportunity, aphat jong perfect time, aphat kitup chet hung lhung intin, ahiloule, ipi ham, resource hoi jong, camp jong hung um intin, kum lhun ham le camp jong hung um intin, resource person hoi speaker minthang thang jong hung um intin, amaho chu ahung tengle kisem phanante tia jong ina gel mai thei u ahi. Ahivang hiche chu ahipoi. Muthong banga nanga jing ahi agilou pa hi. Muvanlai banga mitchim keuva, hoiya na um am, itobang hinkho na man am, ipi dinmun a na din am, hitia chu phatseh a hi na hinkho man ama hin avetlhi jing ahi. Hia chu tua hi Mother Teresa in opportunity anei sun chu ipi ham, mol khat ala a, hiche nelphai lah a chu lekha jem ajih a cha chu chapang ho ahin hil pat ahi. Tunia ikiseipeh nom u chu adang ima ahipoi. Iphatmo nau, iset nau min amupoi, Pathen in amu e. Hijeh chun idinmun u hi dalhau tin, you have got to start somewhere. Tuni hi, tunia hi nakipatdoh a, ikipatdoh uva, ahilouleh eiho jong iumnau idalhah uva, Mother Teresa banga hi iche jeng uva ahile, thil dang jousen eihin jui diu ahi. Phatna jong eihin jui intin, damtheina jong, lhagaova halna jong, lhagaova chihna jong, leiset inchen khosah dola jong phatnan eihin jui diu, vangphatna, hamphatna ho jousen eihin jui diu ahi ti hi ana sumil pou hite. If you want things to happen, then it's up to you to make them happen. Make a start, and the rest will follow. Tunia ikiseipeh nom u chu, ihinkhouva hi thil khat sosah ding idei uva, nangin jong nahinkho a hi thil khat mi mu ding hama sosah ding nadei a, ahilouleh Pakai anga nangma jong Pakai lenggam a dinga sosah ding nadei le, sum nanei phat nanga lou ding, ahilouleh ipi ham agom kom nanga lou le, tua hi nakipatdoh a, nakipatdoh jenga, natoh pat jenga ahile, agilou pan nahinkho a chance amu lou ding ahi ti pa hi. Make a start and the rest will follow. Nakipatdoh poupou le Pakai lhagaovin hichea kona chu nahin kithopi ding ahi ti hi isumil lou diuvin chomchan iga kitilkhou un ahi. Ajona in Bible chang khat hin sim kit u hite. Joshua bung 23 chang 10. Aman nathutep bang bang un Pakai na Pathen in nangho din gal nasatpeh uvin, hijeh chun nangho mi khat seh seh in jong midang 1000 cheng nadel jam jouve. Pathen in athu isimdoh u, ichan chung cheh uva din mal eisompeh uhen. A conclusion na a, ajona pen a kasei nom chu, ikipatdoh uva, ahi poupou uva, iumnau idalhah uva, ikipatdoh loi uva ahile, Pakai Pathen in, He will do the rest. Pakai Pathen adang ahin bol ding ahi. Nakipatdoh lou lai jeh a, nangma nakigel lha a, nadinmun nadalhah lou jeh a, Pakai in pan alah thei lou ahi. Hijeh chun iphatmo nau, iset nau, ikikhel nom uva ahile, idinmun dalhah u tin kipatdoh jeng u hite. Ti chu tunia chomcha khat a ikitilkhou nau ahi. Angai jouse, Pathen in phattheina boh cheh uhen. God bless you all.